Servis Konsonmater, Departman Limigrasyon ek Leta Sivil isi Independence House, i enn bann akter prensipal an sa ki konsern Gainful Occupational Permit oubyen GOP, ki annan pour fer avek lanplwa bann travayer etranze isi Sesel. Apartir Lendi prosen, le 15 Fevriye, nouvo lankadreman GOP pou vin an fors dan pei. Sa bann nouvo stratezi in fini ganny laprouvasyon Kabinet. Zot anliny avek nouvo polisi gouvernman pour met Seselwa premye kot i konsern bann loportinite lanplwa dan pei. Dan News Extra tanto, Manmzel Benilda Cupidon, Direkter Zeneral Divizyon Travayer Etranze dan Departman Lanplwa, e Madanm Erica Dufresne, ki en zofisye imigrasyon prensipal, i donn nou plis detay lo konteni lankadreman GOP ki'n ganny revize. Sa GOP framework li, i ti ganny inisye an Zen lannen pase, e son timeline ti pou ale ziska Desanm 2020, e swivi sa, in annan en revi kot nou'n pran kont sitiasyon ekonomik pei, sirtou konsernan marse lanplwa. E la prezan, in annan bann propozisyon ki'n ganny met devan, in annan konsiltasyon avek sekter prive, e Kabinet, Merkredi pase ti aprouv sa bann lamannman to sa framework, e se sa ki nou pou prezante ozordi. Nou ava konmans avek en overview of sitiasyon lo marse lanplwa lokalman. So ki nou pe vwar se ki ziska Desanm 2020, in annan 350 pozisyon dimoun ki'n anrezistre avek bann lazans rekritman lanplwa prive. E nou'n osi annan 371 dimoun ki'n anrezistre avek seksyon Employment Services dan Departman Lanplwa ki pe rod en lanplwa. Nou'n osi annan 1790 dimoun ki'n anrezistre e ki ti aktiv anba scheme URS avek Departman Lanplwa. E an se ki konsern bann dimoun ki'n perdi zot lanplwa, nou ti annan nou 2763 travayer, ki enkli 1757 travayer etranze e 1213 Seselwa. E sa i montre nou pour dir ki pandan sa peryod lannen pase, nou'n annan nou bokou dimoun ki'n anrezistre ki pe rod en lanplwa. Me ki nou trouve, lo lot kote, demann pour travayer etranze li in kontinyen, e nou'n annan nou 10,412 laplikasyon ki'n antre ziska Desanm 2020 kot Departman Lanplwa, kot ladan 8930 laplikasyon ti ganny aprouve, e sa i enkli bann laplikasyon ki ti konsern bann nouvo pos, me osi bann pos ki ti pe ganny renouvle. E lamazorite sa bann demann ti pe sorti dan domenn konstriksyon. Ki fer ki kantmenm nou ti annan sa lenpak COVID lo lekonomi, in still annan demann pour travayer e travayer etranze prensipalman. E an se ki konsern osi anba sa framework, sa prosedir kot nou ti kapab, bann biznes ki ti annan zot travayer ki ti'n pri deor, ki zot ti pe fer sa demann atraver lanplwa pour ki sa bann travayer i kapab retourn dan pei pour repran zot lanplwa, nou ti annan nou 1765 pos ki'n ganny revi par en GOP Assessment Committee ziska Fevriye 2021 sa lannen. E ladan, 1220 ti ganny rekomande pour aprouvasyon e 545 pa ti ganny rekomande. Setadir la bann biznes zot ti bezwen re-ale rod, advertise zot pos, fer en mezir pour zot trouv Seselwa ki kapab ranpli sa bann pos. Alor, ki sa i montre nou an term sitiasyon ki nou pe travay avek, se ki de en kote nou annan nou Seselwa ki pe rod lanplwa, e de lot kote nou annan demann pour travay, pour travayer, e sirtou travayer etranze. Alor, anliny avek sa, nou bezwen asize revwar sa framework e gete kwa ki nou pou garde ladan, kwa ki pou amande, an vi sitiasyon koman i ete. E nou'n vwar osi an term bann prosedir ki nou ti deza annan, ki en pti pe bann sanzman nou kapab fer pour ki nou fer ki Seselwa i annan sa loportinite pour zot antre dan lanplwa an priyorite avan ki okenn laprouvasyon i ganny donnen pour travayer etranze. So, nou pou pas lo prezan sa framework li menm, bann diferan provizyon ki ti annan ladan e ki bann lamannman ki nou pe vwar. Premyerman, nou annan nou Certificate of Entitlement. Sa sertifika li, i ti ganny entrodwir depi 2014. E sa sertifika li, son bi prensipal sete pour fast track laplikasyon pour bann biznes ki zot pe operate within zot quota, zot ti kapab request sa sertifika e zot ti kapab al direk kot imigrasyon pour fer okenn demann ki zot annan pour travay etranze. Sa Certificate of Entitlement li, i pou reste, me selman nou pe revwar son fason fer. I annan nouvo kondisyon ki pe vin avek. Setadir, bann biznes ki annan li enn sa sertifika, avan ki i menm al kot imigrasyon, i pou bezwen fer lanplwa, Departman Lanplwa, ganny sa lalis pos ki i annan lentansyon al rod travayer etranze. E la i pou annan en seri verifikasyon ki pou ganny fer pour check lokalizasyon, plan lokalizasyon sa letablisman, anliny avek sa bann pos ki i pe demande, pour check osi zot quota, si zot ankor pe operate within zot quota, e pour verifye osi si napa okenn Seselwa ki'n anrezistre pour rod lanplwa, ki ti kapab osi ganny konsidere pour sa bann pos. So, sa i vin en nouvo mezir ki nou pe entrodwir pour fer sir ki i pa zis neseserman ki zot annan sa sertifika e zot kapab recruit nenport ki pos, me ki i annan osi posibilite la ki Seselwa i touzour kapab ganny konsidere pour serten pos. So, pour sa ki nou napa, zot ava ganny zot laprouvasyon, zot ava al direk imigrasyon parey zot abitye fer. E pour sa bann ki nou annan, zot ava liaise avek bann recruitment agencies, zot ava liaise avek Departman Lanplwa pour kapab ganny dimoun ki a kapab ranpli sa bann pos. So, sa i lo kote sa Certificate of Entitlement. An se ki konsern free extension of GOPs, sa i enn bann provizyon ki ti pe ganny process direkteman kot imigrasyon. E mon ava pas laparol avek mon koleg, Madanm Dufresne, pour li eksplik sa provizyon li, ki sanzman pe annan ladan. An premye lye, mon krwar mon a donn en leksplikasyon spesifikman anba sa GOP framework, kwa ki nou ti dir GOP extension. Ler nou ti met an viger sa GOP framework lannen pase, nou ti donn en dele letan from le 20 Mars ki Health Commissioner ti anonse ki pou dir pei dan en health emergency, ziska le 31 Desanm, pour bann travayer ki zot anplwayer ki ti pe fer zot redundant, pour zot ganny en permi ki pou pa met zot dan en sitiasyon iregilye dan letan ki zot pe esper en avyon, en flight pour zot ganny repatriated. So nou ti donn zot en peryod, toule en segment 3 mwan, free. E anplwayer vedir pa ti pe pey permi pour sa bann dimoun, e zot ti met zot permi an ord ziska ler zot kapab kit pei. Me ki nou'n war, in annan labi lo sa konponan free GOP extension. Sa bann anplwayer ki pe vin devan, i annan lenstans ki menm si i annan avyon pour zot dimoun kapab ale, zot dimoun pa pe ale. Zot in apply pour ganny sa free extension, me still zot pe kit zot travayer dan pei. I annan lenstans ki zot vin de trwa fwa, zot in ganny en premye 3 mwan, zot vin en lot 3 mwan, zot pe vin de trwa fwa pour vin rod sa extension, e zot pa pe fer sa prosedir pour fer zot dimoun ale. Ki nou, dernyen rer ki nou'n bezwen fer, nou'n bezwen fer zot met en laplikasyon pour renouvle sa permi si zot pa pe fer sa travayer ale. Akoz i paret mwan pour dir anplwayer, ler zot in ganny konpran pour nou ki imigrasyon ti pe donn sa free GOP, zot in war li konman en laport ouver pour zot vini, vin rod permi san ki zot bezwen peye. E sanmenm sa ki efektiv le 15 Fevriye 2021, savedir Lendi, nou pou arete fer sa free GOP extension. Sa bann anplwayer ki war zot travayer san en permi, zot pou bezwen vin renouvle permi e zot pou bezwen pey sa fre permi. Mon pou pran sa lot konponan osi ki konsern revalidation. Nou ti met sa konponan dan GOP framework akoz nou ti realize ti pou annan letan ki anplwayer ti pou lay off son travayer pour en peryod letan. Akoz vi ki i napa louvraz, i pa konnen ki pou fer ek sa travayer, i pou lay off sa travayer. Prezan nou ti dir, dan sa bann letan ki sa travayer pa pe travay ek sa anplwayer, si apre anplwayer i deside repran sa travayer, la nou pou bezwen revalidate sa permi, tir sa bout ki sa travayer ti'n ganny lay off ladan. Savedir nou aranz en GOP pour nou donn li en pe letan an plis, pour compensate sa letan ki sa travayer ti pe ganny lay off. Me ki nou'n war, depi lannen pase ki nou'n met sa an viger, ziska la nou pa'n ganny ditou request pour revalidate GOP travayer. Ki nou'n ganny plis, actually, i bann revalidation ki nou pe fer, ki nou pe donn 3 mwan an plis pour bann travayer ki'n pri deor, ki ti'n pri deor, pour zot antre, lanplwayer pe vin kot nou pour demann nou pour revalidate sa permi, an vi ki zot travayer ti, pour en rezon ou en lot, i ti'n ganny pri aletranze pour zot antre lo sa permi. Prezan ki nou vwar, vi ki kantmenm nou'n met sa konponan an viger, nou pa'n ganny demann, nou'n bezwen tire. Anba sa framework osi, sa ki nou annan, sete en provizyon ki bann biznes ti kapab al direk kot imigrasyon pour zot ale pour renouvle permi zot travayer. Savedir, la, ti annan en benefis ki zot ti pe gannyen. Kot zot pa ti neseserman bezwen advertise zot pos, me zot ti al direk. Me la sitiasyon parey mon'n fek eksplike ler nou'n get marse lanplwa avek sa kantite dimoun ki pe rod louvraz, in sanze. Ki fer ki la, anba sa revizyon, nou'n revwar sa enn prosedir ki ti'n ganny mete anba framework, e tou bann biznes ki pe renouvle permi zot travayer etranze, zot pou bezwen pibliy zot pos, advertise zot pos, e zot pou pas atraver Departman Lanplwa. Sa i en mezir ki pe ganny pran, ki pou fer sir ki ankor lanplwa li, i pou kapab verifye lalis dimoun ki i annan ki pe rod lanplwa, e i kapab plas serten dimoun pour serten sa bann pos ki i annan demann pour travayer etranze. E byensir, kot napa, la, sa bann demann i a kapab ganny konsidere par departman. Me selman nou pe at least kree sa loportinite ki nou a kapab annan sa bann demann ki vin ver lanplwa pour nou kapab fer sa travay. So, se pour sa rezon ki sa bann renouvleman pou retourn kot lanplwa. An se ki konsern bann travayer etranze ki zot ti'n pri deor e ki zot bann anplwayer ti pe fer sa demann kot Departman Lanplwa pour ki zot kapab retourn dan pei, sa prosedir li in konmanse depi Zen lannen pase. E in fer pour en peryod, nou pe al lo 7 mwan la, depi ler nou pe revwar sa bann demann. E la, dapre sa revizyon, nou pe termin sa prosedir. Setadir la, nou pa pou aksepte okenn nouvo demann par anplwayer pour fer zot bann travayer ki'n pri deor retournen. Zot in annan sifizaman letan, 7 mwan, pour zot kapab fer sa bann demann. E zis pour fer resorti a sa pwen ki nou'n resevwar, parey mon ti'n mansyonnen pli boner, 1765 demann ki'n ganny revwar par sa GOP Assessment Committee pour travayer retournen dan pei. So la prezan, ki prezan bann biznes pou bezwen fer pour bann pos ki zot annan, ki ti annan dimoun ladan ki'n pri deor, zot pou bezwen re-advertise sa bann pos, e la zot a ganny rekonsidere dan nou bann prosedir ki'n ganny etabli. Setadir, apre si zot pou pran travayer etranze, zot a retourn kot lanplwa pour fer sa ki nou dir en fresh application. E par konsekan, nou annan nou sa komite, GOP Assessment Committee, li ti ganny etabli swivan revokasyon tou sa bann GOP pour actually, konman en komite endepandan, asize e revwar sa bann laplikasyon ki ti pe antre pour sa bann demann. E ler ki nou pou'n asize e fini revwar tou sa bann ki nou deza annan, ki nou'n resevwar, sa komite apre son louvraz i pou konplete, ki fer ki then sa komite i pou dissolve. Yeah? So, nou pou fini travay lo tou bann laplikasyon ki nou annan an se moman, e ki nou a kapab donn en repons sa bann biznes, me apre sa, nou pa pe resevwar, nou pa pe pran ankor sa bann laplikasyon. E sa komite osi, li, part of son manda, sete osi pour get bann nouvo laplikasyon ki ti pe vini. E la, Departman Lanplwa, li, i pou pran sa responsabilite, parey ti fer oparavan. E nou, nou pou vwar sa bann kriter ki ti ganny adopte an Out lannen pase. E nou pou travay avek sa pour fer sa assessment of sa bann nouvo laplikasyon pour GOP ki pe vini. E zis pour mon pas en pti pe lo sa bann kriter, akoz i enportan ki dimoun i konpran. Lanfaz ti pe ganny mete lo sekter lagrikiltir, lapes avek lasante, konman bann sekter kle, dan ki nouvo GOP ti pe ganny donnen. Apre, nou ti pe osi konsider bann proze priyorite pour pei. La nou pe koz bann proze kapital, nou pe koz osi bann proze konstriksyon, en? Kot si bann biznes zot annan bann proze, zot kapab zistifye, montre pour dir zot annan proze, alor zot bann demann pour travayer etranze ti ganny konsidere. Apre, lo kote bann servis priyoriter, parey ki annan pour fer avek sekirite alimanter, nou pe koz osi lo kote domenn lasante, Apre menm nou al dan lezot sekter parey ledikasyon. So sa i bann keksoz ki pe ganny konsidere osi. E bann lezot kriter osi ki nou pran kont se sa kalifikasyon avek skill ki bann dimoun ki pe rod lanplwa i annan versus sa bann demann ki nou pe gannyen. So sa i ganny konsidere a tou moman ler nou pe vwar bann demann pour GOP. E an se ki konsern lendistri tourizm, nou pou assess sa bann demann ki sorti dan sa lendistri baze lo devlopman, ki mannyer keksoz i evolye diran lannen. So si nou vwar lekonomi pe refer e i annan demann, la nou pou ekspekte ki pou annan plis demann ki pou vini from bann sekter, ensi ki tourizm. E byensir sa i pou ganny marye avek availability skill ki nou annan pour refer, ou sinon, si napa, ou sinon nou napa ase, la sa bann pos i ganny konsidere. So sa i bann kriter ki nou pou servi pour nou travay an se ki konsern bann nouvo GOP. E lo sa size osi la, sa pwen mon a fer sorti ki Departman Lanplwa, parey zot in kapab vwar, nou pe osi travay pre avek bann lorganizasyon ki zot annan bokou pos ki zot pe le rekrite. Nou pe anbark lo en kanpanny avek zot e nou pe ankouraz lezot osi pour vin delavan, pour anrezistre, pour join nou, pour ki la nou kapab ansanm advertise sa bann pos, par egzanp, kapab vwar lo medya, enn de bann lakonpannyen ki nou pe fer ansanm avek zot, bann lotel, IOT, IDC. So sa i pou tou en keksoz ki i pou kontinyen diran lannen. E prezan, atraver sa, nou pe osi prezan resevwar laplikasyon ki bann dimoun i fer, e apre, en reprezantan lanplwa i osi partisipe dan interview ki ganny fer. Tousala i bann mezir, bann nouvo mezir ki nou pe vin avek pour fer sir ki i pa zis annan demann pour travay etranze, me selman nou pe osi verifye. Nou fer sa bann verifikasyon pour dir ki i annan dimoun ki apply, nou pe konnen pour dir i annan dimoun parski zot pe vin anmenn zot laplikasyon ver Departman Lanplwa, e apre nou pe osi vwar ki pe pase dan sa bann interview pour asire pour dir, wi, i annan, sa bann Seselwa in ganny en sans pour zot vini, vin fer sa interview, e nou vwar outcome osi. Avan ki, e tousala i pou ed nou dan bann desizyon apre ki ganny fer vizavi demann. E lo kote transfer travayer dan pei, nou dir sa change of employer. Sa i en konponan ki ti ganny entrodwir anba sa framework, ki pa en keksoz ki ti pe ganny fer oparavan, akoz oparavan ler ou annan ou travayer ki li, swa in ganny fer redundant, ouswa son kontra in fini, i ti pou bezwen kit pei. So, nou ti entrodwir li, given ki nou annan COVID, nou ti annan bann border closures dan bann lezot pei, kot ti pe fer lockdown. E prezan, i ti osi reprezant en sans, en loportinite pour bann biznes ki pe rod travayer. E si en lot biznes li, i napa sa demann, alor zot ti kapab antre an negosyasyon e apre sa demann i vin kot lanplwa pour donn laprouvasyon. E ki nou'n deside dan sa revi, se ki sa i pou reste. I pou reste, given ki nou still ankor annan sa sitiasyon COVID, nou annan sitiasyon lockdown. Alors, en kote i dan benefis pour bann biznes, kot si zot pe rod mendev e i annan travayer etranze ki annan sa menm skill e kalifikasyon ki zot pe rode, me selman nou, nou touzour mentenir ki sa biznes ki li enterese pour pran sa etranze, li bezwen exhaust tou bann opsyon pour li trouv en Seselwa avan. E sa i vin konman dezyenm opsyon. E lo kote kriter, nou pe spesifye sa fwa si pour ki i kler pour tou le de parti, sa travayer, sa biznes, pour ki nou pe konsider zis bann travayer etranze ki'n ganny fer redundant, ou sinon bann travayer ki zot kontra in fini e ki pa pe ganny renouvle. Sa i sa de kategori ki nou pe travay avek. Nou pa pe ankouraze, nou pa pe travay avek bann travayer ki pe resign pour zot al pran en lot lanplwa. Akoz nou le ki nou kapab travay avek en keksoz ki dan en fason organize, an ord, ki i napa okenn dispit apre ki leve. So, se pour sa rezon ki nou pe anvi azout sa kriter ladan, pour fer ki keksoz i mars byen. Apre, le de dernyen pwen dan sa framework, sete enn an konsernan bann pos ki'n ganny fer redundant e ki ti ganny okipe par en travayer etranze. En biznes ki si in fer en desizyon pour li fer redundant en pos, nou pa pou konsider en laplikasyon ki i pe mete dan mwens ki 6 mwan pour li rekrit en lot etranze dan sa menm pos ki in fer redundancy. Parski pour nou, i bezwen annan en rezon akoz sa biznes in fer en post redundant. E si demen i arive, sitiasyon i refer e son biznes i deside reentrodwir sa post, i pou bezwen ale, parey nou dir la, advertise sa post, pibliye, e si i annan en Seselwa, i a ganny konsidere dan sa post an premye lye. Sa en provizyon ki ti la dan framework avan e nou pe gard li. Lo kote lokalizasyon, ankor la, si i annan etranze ki'n ganny fer redundant dan en post ki ti lo plan lokalizasyon, e ti annan en understudy, la ki nou pe osi met devan, se ki si sa biznes apre demen i deside pour li reentrodwir sa post, ki sa understudy i ganny konsidere an priyorite pour li okip sa post. So, avek sa, mon ava termin sa revizyon pour GOP framework, me selman zis mon ava azoute ki sa framework, sa revizyon la, i form par en seri mezir ki nou pe travay lo la, an se ki konsern GOP avek travayer etranze e sitiasyon ki pe devlope lo marse lanplwa. Akoz nou konnen pour dir i annan bann mezir ki pou pran bokou plis letan pour nou kapab trouv son rezilta. So, nou ankor pe travay lo serten propozisyon ki nou pou bezwen konsilte avek sekter prive, byensir, avan ki nou kapab finaliz li. So, i pou tou en prosedir e pou annan nouvo lanons pandan lannen. La ki'n annan sa bann revizyon, ki diferans zot pe ekspekte sa bann revizyon i fer, e par ki kantite zot pe ekspekte lakantite travayer etranze pou redwir? Premyerman, atraver sa bann revizyon, parey mon'n eksplike, se ki nou pe anvi ogmant posibilite pour met Seselwa dan lanplwa, pour nou kapab ganny akse avek bann pozisyon ki vakan, ki available, parey nou dir, e ki alors i a kapab annan sa travay pour plas Seselwa dan lanplwa. An term rediksyon, lo kote travayer etranze, nou konsyan pour dir ki i annan GOP ki pe al expire apepre 3500 dan premye kar lannen. E pour nou, lentansyon se kot nou kapab ranplas travayer Seselwa dan sa bann pozisyon, depandan lo skill ek leksperyans ki zot annan, pour nou target versus sa kantite GOP ki nou kapab, en. Dapre zot bann statistik, ki kantite travayer etranze i annan dan pei aktyelman? As of yer, le 9 Fevriye 2021, i annan 17 026 travayer etranze dan pei. Ki kantite ki annan deor ki ankor lo GOP ki pe espere pour tournen? Ou petet tou sa bann GOP in ekspire? Non, lenformasyon ki mon pe donn ou la, i tou permi ki aktif. Pa neseserman tou sa travayer etranze dan pei an se moman. I annan en bon pe, posibleman i annan dan apepre dan en 1500 ouswa plis, mwens, ki ankor deor ki pa ankor antre. Akoz i annan permi ki nou'n fini issue, me selman travayer pa ankor antre dan pei. Selman bann permi ki aktif an se moman, i annan 17 026. Nou annan en sitiasyon la an se moman kot nou annan dimoun, bokou plis dimoun ki nou'n annan dan lespas 5 an, ki pe rod lanplwa e ki louvraz. E sa in reverse sa tandans ki nou ti annan dan sa peryod 5 an, konmsi ki nou'n vwar. Alors, i vedir ki nou bezwen aktivman met sa zefor konman departman, ansanm ek bann lazans konsernen, pour plas dimoun dan lanplwa. E nou bezwen prezan pe vwar kote alor ki annan demann e ki kalifikasyon ek leksperyans ki sa bann dimoun ki pe rod en lanplwa i annan, pour ki nou kapab fer sa bann plasman. E nou osi nou'n donn legzanp bann sif kot i reprezant demann pour travayer etranze dan Sesel. Savedir i annan louvraz, me selman prezan nou bezwen gete ki mannyer e kote nou kapab travay ansanm ek sa bann biznes pour sey fer sa lyezon. Plas Seselwa ki annan sa abilite ek sa skill e definitivman sa motivasyon ki anvi travay ek sa bann louvraz. Zot dir nou par Desanm lannen pase, zot ti annan 10 412 laplikasyon pour GOP. I annan 8 930 ki'n aprouve, parmi i annan bann ki nouvo. Petet ki kantite ki nouvo ladan? Sa sif mon pou annan li dan en lot dokiman detaye, mon pa'n anmenn li ek mwan la, me selman sa en keksoz ki nou kapab fer zot gannyen. Selman lamazorite i plis renouvleman, akoz nou ti annan sa moratorium lannen pase, as of March. So ki fer ki in plis bann biznes ki ti pe renouvle bann permi bann etranze ki ti deza la dan pei. Se ki mon kapab dir ou selman dan sa 8000, se ki 5000 keksoz i sorti dan konstriksyon. Eski petet sa konstriksyon sa landrwa pe annan plis demann pour travayer? Wi. Nou trouv li konman sa pli, sa sekter prive ki annan lamazorite travayer etranze. E la sa ki fer li pli aparan, se ki lo kote supply, setadir pour nou annan nou Seselwa pour antre dan sa sekter i vreman limite. Se pour sa rezon ki ou war ki prezan li i reste sa sekter ki annan plis travayer etranze. Dan lagrikiltir, ki mannyer keksoz i ete? Zot annan demann laba oubyen sa bann dimoun ki pe deza angaze dan lagrikiltir, travayer i ase? Non, i annan demann osi dan lagrikiltir pour travayer etranze. E sa i en area kot ankor nou pe met lanfaz kot, wi, nou pou annan nou Seselwa ki ganny train, ki kapab antre dan sa lendistri, me selman la ankor, versus demann e devlopman ki pe arive dan sa sekter, i pa pou neseserman ase. So, i pou touzour annan sa demann ki kontinyen vini dan lagrikiltir. Me selman kot nou Seselwa i kapab antre, touzour ganny plasman, nou pou ankouraze. An premye, parey nou'n koze, i konstriksyon. Apre, i annan osi akomodasyon avek bann food service activities. Nou annan manufacturing agencies, sa i bann lakonpannyen ki manufacture, pli gran konponan ladan i bann travayer IOT. Zot tonm dan manufacturing. Nou annan osi en gran demann pour retail, wholesale retail trade, ki annan osi en gran demann pour ki nou issue en bon pe GOP anba sa bann sekter. Most laboutik konmela, zot ti deza annan zot etranze dan pei. Parey Miss Cupidon in eksplike, lamazorite sa bann demann ki pe vini la, i pour renewal permi. Ki zot etranze ti deza dan pei. Prezan zot in vin kot lanplwa pour vin demann, zot in met en aplikasyon pour renew sa permi. E ki nou ti pe allowed anba sa vye GOP framework. Si zot dimoun i dan pei, zot ti kapab ganny renouvle zot permi zot etranze. Se menm sa ki an se moman ki sa demann i bokou. Me selman nou pe antisipe i pou desann. Akoz mon pe dir sa? Akoz bann demann ki ti pas devan GOP Assessment Committee, e apre zot bann demann ki zot bann dimoun ki ti an deor pour antre la, lamazorite pa'n ganny aprouvasyon. Ki nou ti pe dir sa bann retail sector, teste local market, rod en Seselwa pour fer sa louvraz dan laboutik. Savedir nou pe antisipe sa demann ofiramezir pou desann. Madanm Fifine, pour sa food services la, ki bann kalite biznes ki ladan? Is it restoran, take away? Wi, tou keksoz ki annan pour fer avek bann servis manze. I kapab annan take away, i pou kapab annan osi bann restoran, bann self catering, tousala i pou tonm anba la ki pe demann travayer etranze. Anba sa vye GOP framework la, enn sa pli gran sanzman ki'n annan, i sa bout teste labour market. Anba vye GOP framework, zot pa ti bezwen teste labour market. Si ou dimoun i dan pei, ou ti vin kot imigrasyon, ou permi ti pou ganny renouvle ou pou etranze. La ki nou'n retourn sa konponan, ou pou bezwen teste labour market, savedir tou ou bann request pour renewal ou permi, i pou bezwen al kot lanplwa avan. E lanplwa pou egzize pour dir ou fer sa prosedir pour advertise ou bann post. E si i annan Seselwa out there ki kapab fer sa louvraz, sa lof pou al pour sa Seselwa. Sa ki'n fer in fluctuate en pe sa demann pour permi, akoz bon pe renewal nou'n gannyen, akoz zot pa ti pe teste labour market. Apre, menm si ou pe dir teste labour market, parfwa nou vwar bann vacancy pour bann magazen, parfwa sa bann rekomandasyon ki zot pe mete, ou war definitivman ki zot pa pe rod Seselwa. Eski lanplwa zot pe regarde si sa bann rekomandasyon i genuine oubyen zot pe les sa bann biznes get away avek sa? Ler nou resevwar sa bann demann pour travayer etranze, la ki zofisye i fer, i demann zot plis kestyon klarifikasyon an term ki vreman louvraz sa bann dimoun pe al fer. E souvandfwa se ki nou trouve, se ki i pa reflekte sa ki zot pe pibliye. Alors la, si nou annan bann kandida prezan ki kapab fer sa louvraz baze lo sa bann duties ki'n ganny mete aktyelman, la nou ensiste ki sa bann dimoun i ganny sa sans pour kapab vreman antre e ganny sa plas travay. Akoz i pa zis en matter sa ki zot mete, me si nou vwar i pa reflekte larealite, la nou touzour antre, entervenir, nou kestyonnen e nou kapab donn en desizyon ki an faver en Seselwa ki nou annan ki kapab fer sa louvraz. Pandan son ladres lo Leta Lanasyon, Prezidan Ramkalawan ti anonse ki pou byento annan en Seselwa an premye polisi pour bann zafer GOP. Eski sa revizyon i anliny avek sa? E ti osi mansyonn serten fraudulent practices an relasyon avek GOP. Si brefman kapab pas en pti pe lo la. OK, mon pou fer komanter lo sa Seychelles First Policy, premyerman. So wi, sa revizyon i pe ganny fer anliny avek lanons ki Prezidan ti fer. E si ou pou get bokou bann stratezi ki nou pe vin avek la, i pe plito met sa Seselwa an priyorite avan, parey mon dir, ki okenn laprouvasyon i ganny donnen. An se ki konsern sa Certificate of Entitlement pour quota, ki nou pe fer sa verifikasyon e ki loportinite i kapab ganny donnen pour Seselwa kot i annan plas, ki zot meet zot kriter, zot kalifikasyon. An se ki konsern bann renouvleman permi, ki parey Madanm Dufresne in eksplike, nou'n trouv bokou pandan sa dernyen 6 mwan in ganny renouvle, me la ankor nou pe entervenir avek en stratezi pour ki Seselwa i kapab ganny konsidere e ki permi pa zis ganny renouvle otomatikman. So, nou pe aziste nou bann prosedir e parey mon'n eksplike, i pou annan ankor bann lezot mezir ki nou pou kontinyen evalye e menm tap laport nou bann stakeholders pour bring them on board, akoz parey nou pe gete dan bokou fwa, kwa ki fer sa demann se i plito annan bann mankman, serten kapasite, ou sinon fason fer, bann nouvo teknolozi ki ganny entrodwir, ki nou napa sa bann Seselwa ki ganny train. So bann biznes osi, ki rol zot kapab zwe ladan pour form nou bann travayer, ki fer ki alafen di zour, nou pe reponn demann lo marse lanplwa. So tousala i bann stratezi ki nou pe vin avek, nou travay avek sekter prive pour ki alafen di zour, nou pe kapab at least meet them halfway, e prezan kot vre nou annan bezwen, nou annan mankman, la i a ganny konplimante par travayer etranze. Lo kote fraudulent practices, sa bout la, mon pou napa okenn komanter pour fer lo la. So, mon panse si i annan okenn keksoz ki a ganny investigate, then apre sa i a kapab come out. Yeah. Konsernan free extension of GOPs, zot dir nou, zot ti remarke labi kot bann anplwayer, olye fer sa bann travayer ale, sa bann travayer ti pe kontinyen reste la menm. Be la ki prezan zot pe peye, eski petet i pou vin pli fasil pour sa bann travayer reste la menm, oubyen zot pou still ensiste ki sa bann dimoun ki zot GOP in fini zot ale? Non, nou pe antisipe kontrer pour dir sa bann anplwayer pou napa swa, zot pou bezwen fer zot travayer ale. Akoz nou, nou ti pe donn zot, nou ti pe fer keksoz an bonn fwa pour sa bann travayer pa war zot dan en sitiasyon ki zot iregilye, zot napa en permi, selman zot pe esper zot border pour ouver, akoz lamazorite leka akoz zot ti pe reste, se akoz ti napa commercial flight dan letan lockdown. Apre i annan zot ki zot border i ankor fermen. Prezan pour zot kontinyen reste, nou ti donn sa free GOP. Be la ki annan lamazorite border pe ouver, la nou pe dir bann, sirtou bann travayer ki bokou Sesel, i bokou Endyen, Nepale, Bangladeshi, menm Sri Lankan, nou war bann flight repatriasyon ki'n ganny fer, menm resaman. Nou pe antisipe prezan, zot pou napa swa sa bann anplwayer. Zot pou bezwen fer zot bann travayer ale, e i pou nou bout osi imigrasyon, pour nou fer nou bout, pour nou ensure pour dir zot travayer i ale once zot permi fini. Savedir ki mesaz ki nou pe vini, apre sa bann anplwayer, nou pe dir zot, ou vin fer renouvle permi zot travayer, si zot travayer pe reste dan pei, i pou kontinyen travay avek zot dan zot workforce, ouswa si zot kontra in fini, zot pou nepli pe renouvle kontra sa travayer, then zot bezwen fer prosedir, fer zot travayer ale. Nou annan apepre 25 nasyonalite ki pe travay Sesel an se moman. E pli gro group i bann Endyen. Se la osi ki sa News Extra i terminen. Mersi pour swiv.